Иҟоузеи бзиарас иахьа Аԥсынра? Абри азҵаара лакәын ишхацыркыз ауаажәлари жәлар реизара адепутатцәеи алархәны имҩаԥгаз аилатәара. Иқәгылоз зегьы иазгәарҭон, атәыла аҩныҵҟа иҟоу апроблемақәа ҩымш-хымш рыла рыӡбара шалымшо, аха урҭ рылацәажәаразы азҵаара шаарту. Сара ақыҭа хәыҷык сазааигәоуп, ақыҭа апроблемақәа хәыҷык исҳәар сҭахуп. Инарҵаулан ара Ҭенгизгьы иҳәеит, аҷкәынцәа иқәгылозгьы ирҳәеит, аха иахьа иаҳхысыз абыржәы асынтәа ҳазҭоу ашықәс аан, нас аҽаҩра маншәаламхеит, аҳауа ҟамлеит, егьи ҟамлеит, аха ишәгәалашәоит зегьы ақыҭанхамҩа ҳзырцәаӷәеит, ҳамхқәа ҳзырцәаӷәеит, ҳадгьылқәа ҳзырцәаӷәеит, аха сара ишәасҳәоит абыржәы иаартны, сара исзырымцәаӷәазеит, хымԥада. Аха сара иахьа исзырымцәаӷәаз уа адгьыл исцәаӷәан, илаҵаны сцеит, асыԥсахьеит. Дара иларҵаз макьана иаӡоуп. Ари иануцәаӷәалак иауӡом, аҩызцәа, иара иаамҭак амоуп. Иануцәаӷәо ыҟоуп, ианылоуҵо ыҟоуп, ианҭаугалоуп, иузҭагалар иуфагәышьоуп. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан ақыҭанхамҩа ахшара аиура, еиҭамҵуа амазара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны ицәырҵуа ауадаҩрақәа ртәы. Хаҭала еиҭамҵуа амазара азҵаара иазааҭгыло ирҳәеит уи амилаҭ шәарҭадара ишадҳәалоу. Убасгьы ицәырган араса аҭиразы иҟоу ауадаҩрақәа ирызку азҵаарақәа. Анаҩс ихадоу зҵаарахеит акоррупциа. Акоррупциа ҳәа шәызҿу азҵаара анышьҭухлак, ҳа, уара уа унеир иумфаӡо ҳәа уарҳәоит. Харҳәарас иаҭахузеи, саргьы исырҭар исфо. Ус ауп ԥсҭазаара шыҟоу. Аха убра унеир, иузымфо ианыҟарҵалак, абри шәа ишышәҳәаз еиԥш, изымфо, ифар, адырҩаҽны ма дҭаркуеит, ма дамырхуеит. Уара иҳамбо шаҟа Европа аҳәынҭқаррақәа агәаанагара аныҟалалак, абиои ииашамкәа ауал фахәымоума џьара игеит ҳәа, асуд ахь днеиаанӡа иусура дамырхуеит. Асуд ахь зынӡак днармышьҭыр ауеит. Аха ҳара ҳан уи ыҟаӡам, избанда ҳзакәанқәа ҽеиӡам. Ҳзакәанқәа ҽеиӡам, избанда ҳалхрақәа ҽеиӡам. Ҳалхрақәа анҽеимхалак, иалаҳхуа ауагьы ҽеихаӡом. Ҳара аԥсуаа ҳапроблемақәа, акоррупциоума, аусурҭа ҭыԥоума, ахшара аиура аҭыԥоума, ҳашьцәа раагара атәоума, зегьы-зегь раԥхьа еиҳаны игылоу ҳбызшәа, ҳтерриториа ахьчара, ахдырра. Ҳара иахьа зегь реиҳа иаҳцәыӡыз ахдырроуп. Иқәгылоз ауаажәларра рхаҭарнакцәа иазгәарҭон, излацәажәоз азҵаарақәа жәлар реизара уажәтәи ааԥхьара адепутатцәа азхьаԥшырц шахәҭоу. Аиԥыларахь иааԥхьаз адепутатцәа зегьы зымаазаргьы ҭабуп ҳәа рарҳәеит ргәаанагарақәа ирзыӡырҩразы имҩахыҵыз. Убасгьы ишьҭыхыз азҵаара хада иреиуан аҳәынҭқарратә маҵзура азинтә ҳәаақәҵаразы азакәан адкылара. Ара иалацәажәоит зегьы, ацифрақәагьы ааргеит, ҳҳәынҭқарра иахьа аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Акаҿы ҳазкыламсыр, ҳҳәынҭқарра аиашазы ашьақәгылара аҵыхәаԥҵәар ҟалоит. Аидгылара ҟаҳҵароуп, ҳара ҳмилаҭ ҳаидгыланы, уск ҳус, аиаша нас иҟоуп, згәаанагара иашоу иҟоуп, згәаанагара иашам, аха ҳаидгыланы акаҿы ҳанкыламс, ҳара баша аџьабаа ҳбеит, баша Владиславгьы иара ихы дақәиҵеит, Багаԥшь рыцҳагьы иара егьырҭгьы, аҷкәынцәа иҭахазгьы баша иҭахеит. Ауаажәларра рхаҭарнакцәеи жәлар реизара адепутатцәеи алархәны имҩаԥгаз аилатәараҿы ишьҭырхуаз атемақәа ҩаԥхьа ирзыхынҳәхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.